sayyidul bari ma'adun sumberima wattaqullaha alladzi ilayhi tuhsharun. Ja'alan wa'ul ka'ban al-baita wa haraman qiyamal nasi wa syahrul harama wal hadiya wal qala'i. Dari jika kita alamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi wa annallaha bikulli syai'in 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. Ukillah dan halallah lakum maring sira kabeh. Ayuhan nabi ele-ele manusia. Halalan kuntum al-muqinin. Halalan tingkai kowe lagi halal. Jadi halal di muka dhewe boten sedang ikram. Halalan tingkai kowe lagi halal. Maksudnya boten ikram. Kuntum ya sira kabeh. Kuntum anani sira kabeh al-muqinin utawa halal lagi ikram sira kabeh. Halalan iku halal tingkah boten ikram kuntum ana sira kabeh al-muqinin utawa lagi ikram. Apa sing halal sayyidul bahri, apa buruan laut. Hewan-hewan laut itu halal kabeh, baik saat kita ikram maupun tidak. Antak dunia kemangan sira kabeh ing sayyidul bahri. Wa huwa tawi sayyidul bahri. Kata hewan bahriyah. Iku maiku kewan layak isu kang ora urip apa mah. Ilapi kecuali ing dalam tahan. Kata mati koyo ini juga. Bihilafi mah halih berbeda ni perkara ya isu kang urip apa mah. Urip di ing dalam tahan. Tapi abil bari lan urip ning gone darat. Syaratkan koyo dene syarat. Mana ni kepiting, mana sing malah ni. Kemana ni kepiting berarti kepiting haram. Kalau ini sebagai contoh maya itu fil bahri wa fil nama. Ini kalau terangkan cara fikih. Menurut mujma' itu kan semua yang ada di laut, mafil bahri itu halal. Termasuk yang dohiri berbentuk anjing, ada anjing laut, maupun kuda laut, semua yang fil bahri nopo halal. Meskipun cara lahir bentuknya nopo anjing. Tapi cara mazhab sebagian mazhab darah yang punya padanan bentuk haram, kados anjing itu haram. Bahar, kalau terang itu. Bahar itu air, jadi bahriyah artinya maya. Jadi tidak harus menuju laut. Tidak harus menuju laut. Jadi istilah bahar dalam Quran itu tidak harus menuju laut. Dipisah sungai. Sebab itu cerita-cerita Nabi Musa dengan Al-Quran itu in awhayna ila ummika ma yuha alif fi kitabu sifat fihi fil yammi. Jadi fil yammi dia apa? Sungai. Terus kemudian wonten mazhab sing mafil bahri halal. Sekarang maya isu fihi wa fil bahri. Bisa hidup di darat, bisa hidup di laut. Contohnya kasarota. Wonten kemana nih kepiting? Kalau rasi goreng di mana nih kepiting berarti kepiting itu contoh termasuk hewan sing nopo? Haram. Sing halal kepiting kemana kita rasa juga kepiting. Pokoknya orang kepiting. Kalau kepiting enak, ya repot ya. Kalau nu menangi kiai tepos sing ngaramno iwak lele, juga dianggap nang darat kuat. Paham ya? Iwak napa? Kulo di Pancasila. Niku mangan lele ra gelem, mergo dhek ana arep kewan halal sing ana kulite. Si A. Lele ra alus ra kulite. Dadi dhek mau mangan apa? Ora ana pipi. Iku macam itu macam di sana ada menyangkut makulat yang bisa dimakan umat itu bukan. Yang jelas paling ketat itu Syafi'iyah. Tapi Hanafi Maliki itu ringan. Hanafi Syafi'iyah berat, kadal yang haram. Terus barang-barang di Cina gitu haram. Maliki yang bosan. Khatarat mulai nomor cacing sampai kadal sampai pokoknya gak kendir. Ini gua haram. Itu betul. Itu gampang. Wa ta'amuhu lan halal apa mangan sayyidul bahri. Mayat dikuhu maitan, matik se perkara yang dibu ingkang melimpar apa bahar ing maitan halal berupa mati. Mata allakum walisayara, mataan halal dari bahan atau halal dari bekal.
tampian tegese dadi nyeneng nolak kemarin sira kabeh tak kulo lagu kamar sira kabeh untuk am. Wali sayyarah lan kedhe wong sing perjalanan. Ayu musafirina se wong sing lunga kabeh ing sira kabeh. Ya saja waktu nabi tegese ngalap bekal sapa musafirin ing belakang. Wa qurrima alaikum sayyidul barri ma kuntum khudum. Wa qurrima lakum haram alaikum ngatasi sira kabeh wa sayyidul barri apa buruan darat. Bahwa itu dari rumah perkara ya isu kang urip apa mati ing dalam garis darat minal wahda kang kewan sing liyan al-mahfuli kang simpanan antasi yen to buru sira kabeh ing al-wahdi mahful madun tungku madun salah pinono sira kabeh rumah lu sedang ikram iku nak wong sing ikram berburu. Nah, saat ini wong ikram itu mau diburuk. Barang ya. Oh ya, hukum kan itu akal-akal. Kalau ada waktu dia ini tengah-tengah politik, singkatannya pergi dong. Kena juga. Ibu anak yang berburu sedang ikram, aku marah. Wong dia yang berburu, aku marah karena mangan. Itu masalah. Saya gitu ya mas. Kalau saudara halal. Di manuk doro, ikram haram berburu, mangan manuk doro. Dari nyekel manuk doro, pas teng ikram betul asal. Jadi wong sing buru tukang warung terus disakit noni wah. Kalau saudara mau lamun berburu, eng soidu dari, toko halal mau halal. Orang-orang yang sedang tidak ikram sing dipun. Paling ini mongko menang ke dunia ikram, asluhu temangan masuk dari nopo halal. Kalau berburu sendiri. Sama kalau tidak berkorok dari akan dan mau asal nabi sunnah. Fattaquwa. Lawan biya sira kabeh Allah ing Allah alamika ila kamaring Allah tusaruna ing sira kabeh. Tawa den kitab sira kabeh. Wattaqulan biya sira kabeh Allah ing Allah alamika ila kamaring Allah. Ila kamaring Allah tusaruna ing sira kabeh. Ja'ala Allahul Ka'batal Baitul Haram. Ja'ala gawe sapa Allah al-Ka'batan Ka'bah. Digawe al-Baitul Haram. Bahwa sampai ke Ibadah Al-Bait Al-Haram tegese omah yang terhormat ayo muharramat itu yang terhormat digawe kiaman minnas khale dadi tepengeran atau khale dadi pondasi minati dan Indonesia yaku mukang dadi jumeneng di sebab ikilah ini wae Al-Muharram atau Al-Bait Al-Haram apa urusan agamanya anak bil haji lan haji ilahi maring Al-Bait Al-Haram wa dunya lan dadi pondasi utawa dadi tertib apa urusan dunyane wong akeh di amni dadi kelawan jaminan amane wong sing mlebu al-baitul haram. Oke, wa adami ta'arudi lan ora nyinggung-nyinggung lalu maring al-baitul haram. Wajib yitamarat niku. Lan adiye utawa terimpore pira-pira buah-buahan. Samarot itu disain buahnya saben-saben berkota ilahi maring al-baitul haram. Waktu kiroat nanti yang dalam kiroat kiaman. Itu orang kiaman ini tapi kiaman tidak alifin kelan sampo alif. Masdaru koma jadi masdaru koma wirum alif tak orang kasih alam. Wasyahrul haram lan Allah gawe wulan sing haram. Bima akal ajuril hurum kelawan makna wulan-wulan sing dihormati. Rupanya buka dah bagi hijau hatam marojab. Kiaman kadung diambil. Kiaman halnya jadi pondasi ketertiban. Jadi mana ada kiam. Lalu berdua wong akeh diambil hingklan amane wong akeh. Minal kita ditangin perang tiga dalam asyurku. Wal hadiah wal qolaid lan Allah gawe ing hadiah. Ini kewan-kewan sembelih saat mulia al-baitul haram. Wal kola idalan kewan-kewan sing dituntut maksudnya sing kangge hadiah kiaman nanti. Karena dadi pondasi dadi ketenaran lagu berdewa akeh di amni son. Kelawan keamanane wong sing duwe hal hadiah wal kola. Minat ta'arudi saking nyinggung-nyinggung utawa saking ganggu lagu maring sohi. Dari kali ta'ala. Dari kal ta'alul madkur. Dari kal dia mengkono-mengkono gawe tanah haram sebagai kiaman minat. Air ta'alul madkur. Sekesing gawe yang disebut. Iku di ta'alamu supaya ngerti siro kabeh Allah ada pada Allah. Iku ya alamu bersama Allah maha perkara bersama wajika yang dalam siro-siro langit. Wa malan perkara bil artika yang dalam. Wa anna Allah hadikul syai'ah.
Wa anna wa halan tak temne Allah iku bisa iklan saben-saben perkara wali bener iki. Ya kalau terang nabi menyangkut Ka'bah. Ini istilah yang asli sanging Quran ya, nerangno Ka'bah sing orisinil, satu penjelasan yang asli sanging Quran. Istilah pangeran Ka'bah itu dibikin Allah, itu kiaman cinta. Satu fondasi untuk urusan agama. Jadi sing jelas secara Islam sudah melakukan kiblat. Kemudian Allah juga bikin Asharul Haram. Di zaman jahiliyah itu meskipun orangnya kanibal, orangnya liar, perang ada aturan. Ini itu harus tidak di Asharul Haram. Jadi menghindari perang Dzulhijjah, Dzulqa'dah, Muharram, kalian apa? Terus wal hajj wal qalaid. Kemudian juga ada tradisi-tradisi semacam cara Jawa ini patut dikabuli. Jadi satu tradisi-tradisi nopo semacam penyembahan nopo ini kangge nopo jenenge setaji kangge al-Qur'an. Itu tradisi zaman dulu. Kemudian setelah Islam ditetapkan dengan modifikasi dari kali ta'alamu annahu ya ala ma fis samawati wa ma fil ardh. Kalau bolak-balik itu, jadi Ka'bah itu satu tempat suci, satu tempat sakral yang diyakini itu didirikan Nabi Ibrahim. Di rata-rata kitab berani Ka'bah itu ada semenjak langit bumi diciptakan. Sebab itu Quran itu tidak mengatakan Ibrahim bikin Ka'bah, tapi Islam wa iyyarfa'u Ibrahim wa jadi pondasi-pondasi Ka'bah sudah ada. Kemudian sekian ratus tahun tertutup, terus Nabi Ibrahim bertugas mengangkat lagi, paham? Hanya mengangkat lagi. Jadi cara dengan ahli-ahli nanti itu mau Nabi Ibrahim mau menemukan ulang. Terus kemudian pondasinya dinawar diangkat. Wa iyyarfa'u Ibrahim wa sampai sakral Ka'bah kemudian terjadi kecelakaan besar-besaran. Jadi uang itu nak nyembah patung atau nyembah berhala, nak gak ditambah pinggir Ka'bah gak marah. Bolak-balik pulau matur barang nak sakral tenanan malah rata-rata kecelakaan. Karena kalau bolak-balik ngaji sifatnya Nabi Muhammad yang harus diulang-ulang adalah al-arat al-basariyah, sisi kemanusiaan. Karena barang nak terlalu sakral mesti lah itu kecelakaan. Saat Ka'bah dianggap begitu sakral, wong-wong itu gaya berhala, nak gaya patung, arah pinggir Ka'bah gak mau. Sebab itu dalam semua tarikh diterangkan ketika Nabi Fatu Mekah, itu pertama Nabi kesel ngilangi patung-patung seputar nomor Ka'bah. Mereka wong kafir sambil nyasar lo Ka'bah, tapi bentuknya dengan cara ada kok patung yang pinggirin Ka'bah. Iku bukti wong kafir lah yang hormati nomor Ka'bah. Tapi caranya hormati ngoten. Kiswah itu jimat. Watu kudu pinggir Ka'bah. Sebab itu Quran nerangno Ka'bah tak gawe itu dari ta'alamu annahu ya ala ma fis samawati wa fil ardi. Iku mau menyangkut iling-ilingan nak keputusannya Allah itu ya keputusan. Yaitu Ka'bah yang terima watu, terima makhluk saiki digawe kiblat. Tapi sebatas iling-ilingan itu keputusannya Allah. Nak Ka'bah itu biasa aja terima waktu. Sebab itu Ka'bah berkali-kali ditunjukkan pada manusia. Nak Ka'bah terima waktu. Jadi zaman Nabi umur 36 tahun kena banjir digelintir, dirubah. Paham gitu? Ketika rubah, wong geger caranya nggak kok hajar asfalt. Akhirnya terus terkenal Nabi diuji sebagai alamin. Gara-gara Ka'bah tahu kena banjir, hajar asfalt gelintir. Terus terjadi konflik. Toko paling berhak nggak kok hajar. Terus Nabi kita punya intinya Ka'bah sebagai makhluk di nanti kelintir banjir, hajar aswad di nanti kelintir. Karena memang Allah punya kepentingan bahwa yang makhluk tetap makhluk. Ini penting kalau terangkan. Mereka bahasa ini pun salah kaprah itu tadi. Ketika sesuatu yang sakral, terus Allah itu diikat oleh yang sakral itu mau. Gambar dulu ramarem arah yang pinggir Ka'bah, gak marem arah yang pinggir mu. Apa orang yang hidup, apa orang yang yuk. Itu penting loh. Sebab itu sirine Quran ketika orang Yahudi nyoal Nabi itu pernah madhep Baitul Maqdis 16 bulan Nabi sholat madhep Baitul Maqdis. Ini itu teman-teman wonten sokro satu batu yang diyakini riyen sebagai pijakan para Nabi saat Mi'raj. Ketika pindah ke gene Ka'bah wong Yahudi nyapu saya pun subhanallah nadi mawal lalu angkit ladimul lati karo
Iku jawaban Allah ora bela Ka'bah. Kena apa wong Islam saiki kok ora madhep Baitul Maqdis, kok saiki madhep Ka'bah? Iku Allah jawab ora bela Ka'bah. Jawab Allah qul lillahil masyriqu wal cewe tangge kula niku urusane Allah. Sebagian ayat terang ekstrim, fae nama tuwalu fasama wajhu kowe cek madhep diwae. Iku ujung-ujungnya ketemu Allah. Sebab itu Ka'bah maupun Baitul Maqdis itu benar-benar fisik yang tidak mengikat. Ya hanya ada aturan kalau sholat menghadap Ka'bah selesai. Tapi kita tidak akan pernah sujud pada Ka'bah. Tetap sujud nih lillahi rabbil alamin. Sebab itu nengene Quran rano dari kita alamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Mergo Ka'bah itu juga hurrimat jahiliyah kan. Ini yang terutama ini. Bedanya orang Islam dan orang jahiliyah dari segi mulia Ka'bah itu sama. Orang jahiliyah juga sangat menghormati Ka'bah. Sampai Abraham menyerang Mekah, dia mergo kepintut, kepingin minggah Ka'bah, dipindah ke kerajaan Abraham. Iwak saking dihormati saking sebenarnya. Jadi beda itu mau orang Islam ketika roh Ka'bah itu eling. Nah itu aturannya Allah. Itu kita alamu, annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Jadi gampangannya orang bantah kasarane dengan melihat Ka'bah ku eling Allah. Orang kok Ka'bah begitu. Paham ya? Ini penting kalau terangkan. Meskipun kata sesuatu yang sakral itu terus mengikat Allah. Di kawangan Allah itu agaknya Mekah kemarin, agaknya Medina kemarin, narani Baitul Maqdis betul apa? Ini pun salah kan? Tetap keputusan Al-Quran yang tertinggi. Ini kukulillahi masjid wal maghrib. Bagian ayat terang Pak nama wal fatamma nopo perjuko. Paham ya? Itu masalah-masalah yang kita itu juga dari zaman ini. Tiang yang terjebak ngoten akhirnya zaman kali Joko sakral panggil toko sumo mau berburu. Ka'bah sakral kiswah Ka'bah di bidang di lelang ada uang berjimat itu paling mandi neng kain tahu di bungkus nopo. Terus saya uang berburu tekannya Nabi Musa. Sambil kiai ngeklaim di tekannya Nabi. Pulau mau kayak tekannya Nabi Musa betul. Karena tidak ada hebatnya, mesti hebat Nabi Musa, anda kok tekan-tekan. Ya itu tadi, Allah itu punya sunnah. Cara guru kula, cara ulama-ulama dulu. Allah itu sesuatu yang sakral. Ya sudah lazim kalau bikin sunnah itu ada yang fisik, ada yang khawatir. Misalnya Nabi Musa gada terkait. Sehingga wonten cerita pada kula sing gada ini dia buntet orang darani kiai. Tapi jelas tekanan Nabi Musa itu tekan sing biasa-biasa mawon. Mboten hebat. Ya sing hebat juga fisikal Nabi Musa itu untuk instruksi ke pangeran itu mau. Nabi Musa pas ditawahi pangeran wa ma tilka biyaminika ya Musa. Seneng tangan-tangan apa Musa? Tapi Musa itu standar kala dia asoya. Iki tekan Musa. Atawak tahu alih wa rusul ya ala wa nami wa ya biha ma'arifun apa? Ya tekan mesti. Dia nunuk-nunuk. Ana nek dia aman wedhus. Wa al-subya ala wana. Nabi Musa penggawean akan apa? Betul. Wa ya fiha ma'arifu pro Nabi Musa dengan alat, lalu juga gadangan ra gitu nganggo teken. Jadi sangat sederhana, sesuatu yang benar-benar sederhana itu gue gedek gadangan, gue jipuk telong, gue alat apa? Betul. Siapa Nabi Musa di standar kola ya atau alaiha wa al-subya ala wana wa ya fiha ma'arifu apa? Terus lewat kitabnya Allah, lewat mukjizat kalau al-qiyah Musa itu ya ayatun nabi. Itu masalah-masalah yang sudah terkait amru. Orang tekan, lah ada terjebak tekan berarti kayak kena hijab. Kalau kita merusak, ketika tekan ini hebat, terus berburu tekan Nabi Musa. Ya, terus Nabi Musa dia darah ini tekan bangun wedus. Enggak betul, tekan bangun apa? Wedus. Sesuatu yang dianggap sederhana. Lah itu meskipun barang sederhana lewat amrullah iso dadi hebat, iso dadi nopo? Kula sing mangan pulane saharatun nopo? Ya, tapi gitu mau kemudian ada tradisi ini perlu kita tenang. Orang Wahabi itu orang yang paling menganggap membahas gitu itu ibadah. Sampai semua yang berbau urapat kita dianggap syirik, orang sekedar dianggap maksiat, dianggap nopo?
Wong eno walian. Ya ora kubur sunat, cara wae musyrik. Ditok darani sunat, ditok darani apa? Musyrik. Nyimpen kiswah Ka'bah yang iki kebanggaan. Jimat kiswah napa? Ka'bah. Cara wae musyrik. Ini masalah-masalah yang namun Allah piyambak sing pirsa. Mergo masalah-masalah ini sudah menyangkut wasilah. Nggih, menyangkut napa? Wasilah. Iku namun kelantaran sekolah ora meyakini kisah namun lantaran ning apa. Ya cara Wahabi cara sing ahli tauhid. Lah apa kok kok nganti buta napa? Lantaran. Tapi kemudian kok hukumnya musyrik itu yang harus kita lawan. Sebetulnya ada harus ekstrem itu. Paham, itu kapan biar punya khazanah. Jadi Ka'bah dibikin itu murni itu. Ya waktu ya bodoh. Ya, tahu keterak banjir ya kan? Tapi Allah selalu punya aturan dulu sholat madhab Baitul Maqdis, sekarang menghadap ke Ka'bah. Jadi itu murni aturan Allah, sing Allah piagak sing pirsa. Segala cara tangkap melek, mungkin bakal bokongnya diwudoni raine. Nah itu Allah piagak sing pirsa. Jadi ke wudu ya wudu, perintahnya Allah. Nah logika ora masuk akal. Mulane dari Imam Malik ciri utama mukmin sejati itu takokno alasan. Betul agar kok takokno alasane agama ora karu-karu, tambah suwe tambah ora masuk akal. Ngaturan agama iku kabeh agama. Kabeh ora masuk akal. Memang kemudian ada orang-orang yang berusaha menghujai agama. Misalnya pentingnya sholat ini, kesehatan ini. Tapi ujung-ujungnya malah ngelesain agama. Bergabung di sholat, kesehatan, sesuai kok tingkat tari yoga, senam yoga. Ya, Dara. Sawangannya belok, tapi ujung-ujungnya masih ada sholat, sampai senam apa, sampai meditasi apa. Iya betul. Itu masalah-masalah gue tambah nyebut alasannya, tambah karu-karuan. Lalu kalau sama tak ceritani ilmu ini. Hijab, ini cara ilmu tasawuf. Hijab itu bisa dibikin karena setelah ada hijab itu kamu tertarik. Misalnya contoh nyata, tentang kisah Ibrahim. Ini termasuk Ka'bah. Nabi Ibrahim saat dibakar Namrud, ini ku tenggeni. Tenggeni hikayat-hikayat semua tarikh sepakat wonten Jibril teko diutus pengira. Jibril teko. Ibrahim kowe sing jero geni. Kowe butuh apa? Ya Ibrahim butuh apa? Ama ilaika salah, nabi kowe ora. Waduh Jibril, malaikat kelas paling tinggi to. Ama ilaika salah, nabi kowe ora. Ora maksudku iku kowe butuh pengiran apa tak sampekno. Ya udah Ibrahim pancet. Nggih, habbi min suali ilmuhu biha. Karena pengiran butuh kowe barang nyampekno. Pengiran serode. Jadi makam nek dhuwur tak bayar ora aku Jibril ora kanggo. Lah emang malah repot kan ya anut makam iki kan. Jadi Jibril akhirnya nganggur. Lalu ini kita nyata, sebab itu makam Nabi Ibrahim jenenge Muqarrabin. Sama ingkana minal Muqarrabin itu abad tuan gofaroiku waroikat. Quran era itu nerangno. Jadi nak ashabul yamin jadi terangno. Fisik terima betul atau teman itu pokoknya urusan ngoten niku lah teng bojone wayu pornografi pornografi. Wah, bayangna ashabul yamin jadi baru dari ayu. Wong Quran bakatane isih wakawai bak terubah. Pokoke ngene gambarane itu ora entek aneh. Lan tambah negara Quran pornografi yang termasuk sing susune ngene. Lah maknane inna anzalna in ta. Ewa mesti kiai-kiai sing wis kira makna perawan terus. Pada al-guna apa? Apa? Inna anzalna in ta. Pada al-guna apa? Apa? Warga iku bojone wayu. Wis ngono cek perawan terus. Mergo pada al-guna apa? Apa? Iwak makom itu mau. Esok gendong-gendong pikirannya udah ngerut-ngerut. Tapi nak Islam sing kelas Muqarrabin kan Quran dhewe atas bidana kan kali ana sing asabul yamin sing Muqarrabin itu kelas pama ingkana nang Muqarrabin. Ini itu disifati. Para kuwarisan wa jannatin apa? Nah. Jadi para kuwarisan dia itu mengalami satu roh. Ya, satu nopo, penyatuan dengan Tuhan.
Jadi cara wahdatul wujud itu kok ora merusak syariat. Itu semua orang mukarrabin pasti wahdatul wujud. Dia mau Ibrahim malah janggal. Dia nganggap Jibril itu hijab. Jibril dianggap problem, dianggap hijab. Coba tentara-tara. Kita butuh apa? Ibrahim ya Khalilullah. Ama iya kapalan, ambil kowe orang butuh. Tapi ya maksudku tak sampai ke pengira. Rasanya waktu enak pengira. Terus dia. Ya bodoh. Kowe nek makom dhuwur. Dungo ini mantep, nek ini ono pengirane Ka'bah, ono pengirane Multazam, mantep. Nane wingi kok ajil Bojonegoro tak kandha. Nak cara wong awam, niku wong mati dari lagi ketemu pengiran swanten. Iku perasaan yang salah. Kita hidup ni wal akhir demi waktu per detik kita bersama kita. Kita iso mangan ya mbek pengiran, kita ngombe mbek pengiran, iso ngomong ya pengiran. Kabeh bismillah. Sebab itu ning Quran ora ono ketemu pengiran dimulai dari mati wa kana kita sholati wa nusuki wa ma. Ya. Wa padum ya setengah gento itu. Tawangane ning donya rapati ketemu pangeran dadi selingkuh iki pan. Tapi kok ate mati ape nang ketemu pangeran. Tobat. Lah nek perasaan berarti kowe gak mukmin sejati. Muga perasaan mawon pangeran ngenteni pas kleres. Lah nek mukmin sejati mulai saiki sampai pangeran. Saiki zaman udah bawa pangeran kok mati ape? Pangeran. Inna sholati wa nusuki wa ma. Lah nek kowe wis ngono wis mlebu makam kok budillah ka annaka taro. Jadi kowe ibadah ke Allah koyo-koyo selalu menyaksikan Allah. Dan itu makam kita. Nah kita harus begitu. Apot Gus, apot era apot aturane ngono. Ora urusan apot-apotan. Paham ya ora. Wah berarti makam dhuwur cek ndak aturane ngono. Iku ora urusan kelas-kelas. Seorang mukmin harus kalau mau ngecek ini kalau mikir Quran bakat akhirat, bakat iman sering iman. Jadi setiap kali Allah melarang orang maksiat, setiap kali Allah ngutus orang toat itu mesti diakhiri innallaha bima ta'maluna khabir, innallaha bima ta'maluna basir. Niku kalau mikir itu nunjukno sebetulnya yang dikehendaki dari Allah di Quran. Allah itu harus hadir terus. Kowe kok cuma maksiat wong innallaha bima ta'maluna basir. Kowe kok cuma maksiat mergo innallaha khabirun bima ta'maluna. Paham? Lah akhirat ora sok mbek. Apa kowe di audit pengiran ngenteni sok ben akhirat. Berarti kene dunya ora perlu izin. Ndak bisa begitu. Paham ya? Jadi hijab-hijab itu marah. Di Ka'bah ya penting. Ini pentingnya Ka'bah nak berhasil menghadirkan dari kali ta'alamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Karena sekedar kowe delok Ka'bah terus nangis, kon kene donga mustajab mas gambare ben suka, kepengin macam-macam malah bentuk mendak malah krim. Barang kok tempat mustajab kesempatan jaluk dunya. Kok jare mustajab, ngomong mustajab jaluk suka. Bener Quran akhir dukul. Oke, wa minhum mayaqulu rabbana atina fid dunya ma lahu fil akhirati nabu. Ada roh tempat mustajab pikirane langsung urusan langsung rabbana atina fid dunya. Emang dari Quran ya nak wong sing jenis ngono iku amalan fil akhirati min qola. Sampeyan ning akhirate ora kedu. Terus wong nakalan iki mau kon donga sapu bumi. Nah ngono loro-loro ning rabbana atina fid dunya. Pokoke kon akhirat kok berat. Lha wong Islam dhewe ora arep kon akhirat kok apa? Berat, akhirnya tak punya berat itu. Nah, ngoten nggih, fitunja hasanah, tapi akhirati. Tapi rata-rata kiai nafsir itu begitu, itu donga satu jagat. Nak cara kula bos. Terusane ayat kan ula ikalahum nasibum mimma kasabu. Meskipun kowe donga ngono, itu nanti akan disembah dari pangeran sesuai amal sampean. Artinya tidak hilang. Kowe nang donga tok ora gelem kangen. Kok enak di akhirat swarga, ora gak pati gelem ibadah. Kok enak di surga, ora pati gelem kerja. Lho ayate lagi terusane ayat taute wakina ada bener ya. Ulai kalahum nasibum mimma kasabu. Mereka tetap akan punya bagian tapi mimma kasabu. Harus sesuai iktisabe, cara sesuai saringate, sesuai ikhtiar. Paham kula wong-wong. Nyatane ana Quran terus lang sebanding ayat itu wonten rijal nasibum mimma kasabu. Ya walini sak nasibum mimma kasabu. Itu nunjukno nek Islam itu kondisi. Jadi sesuatu ora iso ngandale dungo wis dungo lah iku jadi gantungno sejauh mana dia berikhtiar. Terusane ayat ulai kalahum nasibum mimma kasabu.
Berarti podo beli rijal nabi ibu mimma kasabu, kami walin kita nabi ibu mimma kasabu. Paham ya? Pak enak itu loh, mau sapu jagat sawangan. Berkati bangkrut, ya apa? Berkati tambah bentuk, ya apa? Mau tambah kaji sering, mau tambah jadi pengurus kabin, tambah itu ada hati. Berarti kan ada tambah, artinya tertambah kompensasinya transaksional. Jadi mereka kabeh donga ning multazam dene kabeh dene diwae pada akhirnya itu pangeran dikat ulang. Ambek bukti dene ngamali tepi sepiro. Dene mulai kalarum nasibum mimma kata. Bangunan apa seperti terus no. Itu waktu ada benar tawangan bebas. Kok dunia hasanah, terus wakil akhirat hasanah, saiki wakina ada benar. Enak iki. Ini jangan terus aneh. Mulai kalarum nasibum mimma kata. Bang kami ya sampean seneng Ka'bah utawi seneng Baitul Haram kudu bener-bener sing nekakno yang bisa menyampaikan kita sampai kita alamu annahu ya alamu ma fis samawati wa ma fil ardi wa annahu bi kulli shay'in alim. Jadi hasil yang pada akhirnya yang paling penting kehadiran Allah. Ora kehadirannya Jibril, ora kehadirannya Kak. Bener Nabi Ibrahim, ama ilaika fa'al. Kowe ora butuh apa-apa. Ora maksudnya butuh apa nek Allah tak sampai. Karena Allah ora butuh kowe, terus terus dhewe. Ilmu ilmu napa? Dihari. Rapet kok ngono. Lita lah, jadi kalau nak kasih orang kok jenengan kasih kan? Kok kasih gede kasih ibadah, kok kasih itu perintah Allah sih. Kamu betul kiswah kan? Enggak. Repot takok aneh waktu dirjimat-jimat. Kalau di kantor ada telepon, woi usman dah kecil, dengan apa ramah ni? Aku mulai dibuat sepakat kalau di sini lari. Iya, karena begini. Sini kesel betul, jadi klien dia. Gue tenang, ya, alam begitu. Kalau lah tidak sepanatik wahabi musyrik boleh, tapi aturannya memang tidak begitu. Kita roh Ka'bah, roh Haram Haram, mau ditalamu an-nawa ya alam sama lagi nawa, wa ma fil ardi wa an-nawa kulli shay'in nawa. Fa inna ja'ala hudalik, monggo sak temen gawe nek apa dan kae ngono-ngono kabeh iki jalil masal iki pro menarik pira-pira kemaslahatan lagu mari sira kabeh. Uta fil madori lan nolak kemandorotan agung sang sira kabeh. Obla buku ini. Sedurunge tumibane ikilah al-masoleh lan sabil masoleh. Dalilun ala ini bima wa tuqid wa ma huwa ka. Fa inna ja'ala dzalik. Monggo sak temne oleh gawe Allah dari kae mengkono-mengkono ikilah Ka'bah. Ka'bah dadi kiamat lillah. Bijabil masoleh. Krana nalika kemaslahatan aku mari pikira kabeh wa sabil masoleh lan nolak kemandaratan agung sira kabeh kok buku ya sedurunge tumibane kabeh. Iku dalilun dalil. Ala ilmi yang atas pertanyaan Allah bima lan perkara buat kamu sing maju wujud kang sedang ing dalam wujud. Wa malan perkara buat kamu sing maju dan barang sing apik. Kamane ngaten. Zaman Quran iki disuruh mau kan rong ketok Ka'bah iki melimpah pakanan limpah macam-macam. Saniki semua makanan impor saking Mekah, saking negara macam-macam kan wonten sedang. Ini menunjukno nek Quran bener. Wong zaman iku rong pati akeh. Saiki tambah napa? Berarti sesuai kalian dawuh Allah Taala napa isba ilahi samaratu napa kulli syai'in. Dadi nego nek Ka'bah iku isba ilahi samaratu napa kulli syai'in. Kabeh semua makanan diimpor nang mriko ekspor nang mriko ada orang mesti berarti ekspor. Ilmu ngerti sira kabeh ana wa ta kene Allah satu iku sangat besar. Ya ke iki mari kira-kira mesti Allah. Wa ana halan satemna Allah ghafurun nakane Qur'an iki aulia iki mari kira-kira kekasih Allah rahimun terwelas ing kelawan Allah. Ma ala rasuli ilal balal. Ma ala rasuli ora ana kuwi ngatasi rasul ilal balal kecuali nyampe ora kemari sira kabeh. Wallahu ta'ala ya alamu bersapa wa ma perkara guna kang itu ana sira kabeh itu biru lan sing itu ana sira kabeh tak amal sing amal. Wa malan perkara tak guna kang nyimpen sira kabeh. Itu guna sing nyimpen sira kabeh mintan mas. Faike iku mongko malas sapa wa kang sira kabeh iki. Oh, ini bakat Ka'bah ini bakat masalah sosial umum, masalah sosial masyarakat. Dawe Allah, kulla yastabil khabithu wat thayyibu walau a'jaba bakat rasul. Kul ngucap sira Muhammad, la yastawi ora padha. Apa al-khabithu barang sing elek sing ora utawa sing ora halal, ayo haram sing barang sing haram. Wat thayyibu lan barang sing halal.
Walau aja bakal kasratul hub. Senajan to ngidap-ngidapno, to gawokno kae sira. Esar ro kadhe sing nyenengno kae sira apa kasratul hub. Aki kejemuran. Barang elek ambek apik tetep gitu. Senajan to donya wis diliputi barang-barang sing wis elek. Iki gawe apa? Jadi kabeh sistem apa saja. Sistem ekonomi misalnya, orang itu sudah tidak bisa bayangkan tanpa bunga. Wah semono kowe kudu tetep yakin, nak halal yo halal, haram gitu kok. Walau aja bakal kasratul. Begitu juga menyangkut politik. Politik yang bersih itu jarang. Sing kotor luwih dominan. Ora urusan walau aja bakal kasratul apa? Artinya napa? Kasratul khabith itu tidak merubah hukum haram menjadi napa? Halal. Paham? Tidak merubah hukum haram menjadi nopo. Ini masalah-masalah yang penting. Kalau nanti sinau tentang ikhya tentang budi menyangkut asal tanah betul, itu lo terang. Ketika sebuah negara melindungi agama, misalnya dengan presiden dari umat Islam atau dengan departemen-departemen yang banyak di umat Islam atau umat Islam akan diuntungkan. Dari Imam Ghazali ada proses-proses bahwa negara biman bilatil harif. Agama itu negara bisa dalam posisi menjaga keberlangsungan agama. Tapi ada masalah-masalah dengan dekat umarok, dekat pejabat yang terjadi syubhat, terjadi haram, terjadi manipulasi macam-macam. Dan kemudian ini jadi hal sing kasratul khabith, sesuatu sing mayoritas, sing luwih akeh, sing luwih dominan. Mulane Imam Ghazali nek takoki ngoten iki. Jale ngoten. Jenengan tak takoki. Sing apik ku melok serius ngurus pilkada to. Sing jelas punya efek. Nak bupatine A seneng masjid utawa paling gak gedhe masjid. Nak bupatine B gedhe masjid seneng nikah. Umat Islam harus milih. Harus milih yang ini. Ketika milih yang ini itu ya resiko dekat pejabat, dekat apa, dekat uang haram dan juga. Tapi merasa suci gak ikut terlibat proses yang lebih baik, itu jenenge lepas dari tanggung jawab. Paham ya? Itu masalah-masalah yang menghinggapi umat Islam mulai zaman Nabi sampai kiamat. Paham ya? Itu masalah-masalah kesejahteraan kita. Sama tak ceritani zaman sahabat. Ketika Ali perang dengan Muawiyah, sahabat pikirannya netral-netral, tak Abdul bin Abbas, Abdul bin Umar. Kowe melok sapa? Kalau sing pasti melok Ali. Kowe melok sapa nek pasti milih apa? Muawiyah. Wis sahabat sing netral-netral muni ra melok-melok. Dadi takon, dan akhirnya melok-melok karo kowe bener iki. Kan mesti lihat salah kita. Bener iku kok ora boleh. Paham tak? Tentang Islam yang PKS, PKN, UB, Kuwait, sampai macam-macam partai. Teman tak kok itu bener. Nah, terus DPR malah jawabannya gampang kan, sing bener sing untungno. Masyarakat sing kangelan. Ya nanti di kepentingan jawabannya jelas kan. Sing nampung deh, ini sing untungno. Malah orang ikhlas malah angel. Ya masyarakat yang tulus-tulus tak kok partai Islam kok ada bener itu kan bingung tuh. Nah pelakunya kan betul bingung. Di sing Lampung itu pilihan kok repot. Ngerti buat dia banti partai ini, partai itu berbuat dia. Malah jelas kan. Paham ya, eleng-eleng gitu. Ingin digane pangeran barang elek BAP selalu berlawan. Tapi itu sampai ke idap-idap, itu sampai kalah. Walau aja bagian pun. Lalu pun matur nuwun, kula mesti kodo teng kanca-kanca. Aku matur nuwun ke Islam kota. Neng kota kok non Islam, samangane yo gemerlap. Ya teng kafe-kafe samangane gemerlap. Gon mesum di kuat. Tapi nyatanya ketika banyak orang soleh, wong Madura banyak merantau di Bali, memberanikan diri gawe masjid di musala. Saiki Islam teng Bali kita kata. Neng Yogyakarta, neng Jakarta gon maksiat. Jakarta gon maksiat. Nyatanya PKS menang. Jakarta bermaksiat, FPI di tengah. Saya ada masalah dukung FPI-nya atau PKS-nya enggak. Artinya betapa kebaikan harus selalu dimunculkan. Dia tetap mau guna. Artinya begini, andai kan semua umat Islam itu silau wadah kebatilan, sawangan itu 2 tahun bermaksiat kabeh, wis gak mungkin urip-urip agung. Akhirnya kira-kira sing menang partai gitu.
Mergo wong Islam gak duwe nyali untuk ngetokno keislaman. Nyatanya ketika PKS murid-murid Jakarta P3 juga P3 pernah menang di Jakarta, PKS juga pernah menang. Itu artinya apa? Bener pangeran. Baik baik jelek itu orang arah bodoh, tapi kayak coba kalah ambil gemerlape kasrotul. Kok barang elek itu sebetulnya tidak pernah menang. Nyatanya ketika Jakarta dilawan oleh kesalahan dia menang, PKS dia menang, P3 pernah menang. Tidak dalam rangka konten partainya betul yang masalah kami. Artinya betapa moral ini masih bisa didukung dan juga masih banyak yang dukung. Padahal di Jakarta kan kayak minder tuh, ya ngomong apa tuh sama wali rawani. Dia betul. Dia ngomong akhlak tapi ngomong sholat tuh nak dulu gedung tak mau nomor duri kayak singkat kabeh. Dia betul. Tapi nyatanya enggak. Ketika kebaikan dimunculkan, dia menang. PKS dia menang, P3 menang. Mergo ngendikane Quran, piye wae titahe pangeran ujung-ujunge wa ma mayan fauna apa yang butuh napa fil ar. Sesuatu yang baik pasti punya posisi, yang butuh napa fil. Liya-liyane mau Pak Ahmad Jabal itu bayar napa juga. Dapat boten pundi. Kalau ini pun mikir masalah itu. Orang yang sedang jadi WTS atau yang sedang jadi koruptor atau yang sedang jadi penjahat atau gigolo atau apa saja bentuk-bentuk maksiat itu rata-rata asal mereka masih beragama itu tidak pilihan terakhir juga tidak pilihan final. Mereka masih punya perasaan salah, masih punya perasaan ingin kembali ke Tuhan, masih punya perasaan ingin toh. Jadi sekali kebaikan berani konsisten pasti ini kalah. Sebab itu jadi cita pengiran pun jahat aku aja hakol batin. Asal jahat berani datang, asal kebenaran ini berani. Nah ini masalah wong ciri utama wong Islam wedi ya soal kebenaran. Gak duenya, gak dia nyali. Kan kalau bolak-balik matur saya itu ngerti, saya Islam kota rata-rata senang maksiat, tapi kalau melok matur nuwun. Karena mereka punya keberanian ngetolak Islam di tengah-tengah bukan masih. Jadi mesti tahu pengiran sudah berjaya satu wajah terbaik. Tapi kemudian kadang hakim tidak berani, kita tidak berani datang, tidak berani melawan. Mulanya ngendikan tiang-tiang bijak, umat Islam wis kehilangan satu sifat iman yang prinsip, yaitu mental keberanian. Sebab itu Nabi sering donga Allahumma inni a'udzubika minal jubn. Sangka rasa gak wanita. Ya misalnya wong maksiat kula bolak-balik matur. Wong gawe niklat dengan segala risikonya. Wong dadi germo dengan segala risiko. Dadi WTS ya dengan segala risiko. Apa mereka yang maksiat bertambah risiko? Tapi kita bikin masjid juga dengan segala risiko. Mulane dari Quran kalau wong dolim, wong fasik wani risiko demi kefasikan, mosok wong saleh gak wani risiko demi kesalahan. Orang bikin niklat, bikin diskotik juga rawan rugi ya, betul. Kalau pengingat rugi juga rugi. Yang namanya semua bisnis juga rawan rugi. Ketika penggalangan dana atau mencari dana juga sindikasi bank sana sini juga tidak gampang. Ya betul. Mau sawangannya cara lahir enak nengkono karang juga sih. Tapi bagi pengelolanya secara bisnis enak betul. Tidak enak karena juga ada rawan rugi, rawan belum tiga. Tapi toh mereka berani. Demi kemaksiatan mereka berani risiko itu, gitu. Badan narkoba berhadapan-hadapan sama polisi, ngejarkan narkoba juga berhadapan-hadapan sama aparat. Umpama kong kali kong be aparat itu dinyuap. Semuanya juga punya resiko. Tapi kadang kesalahan tidak punya nyali. Masuk nih gini si orang pengirang, si abu masjid. Mulane kula mau masuk ke makam nang masjid seneng ning parang Kristen. Wong Islam itu saya. Umpama ning gangguan masjid atau nang masjid tepono sing salat. Wong kadang sing ngrono wong bingung, ora mesti milih maksiat, krono bingung. Artinya balik itu gampang. Paham ini masalah-masalah prinsip. Sebab itu kasratul qabil. Ini nasihat Al-Qur'an, kasratul qabil jamak sampai menggungkam terus berat duwe nyali kesalahan. Paham ya? Kisah nyata gini, Jakarta lah contoh. Kayak apa Jakarta? Tapi nyatanya PKS menang, P3 juga pernah menang. Artinya, kalau nanti cerita ini bersamaan di semangat. Hampir semua tokoh-tokoh jadi idola secara nasional itu juga latar belakangnya orang-orang murah. Gus Dur keluarga Kiai, Nurholis Masjid juga keluarga Kiai, Yamin Rais juga keluarga
Ya, dulu kayak Pak Karno ya karena menantunya Kiai. Pak Karno ngakui pinter gitu ya karena pernah jadi mantunya apa? Iya. Betul Praminoto. Tokoh-tokoh yang jebolan Amerika, Australia yang cara berpikir liberal, cara berperilaku liberal itu juga tidak menarik. Ujung-ujungnya yang menarik secara nasional ya orang-orang yang artinya benaran sekali mau tampil tetap lebih menarik. Nah, di Jakarta kan di bulan Amerika banyak Australia banyak yang berpikir liberal banyak berperilaku liberal banyak. Nyatanya mereka tidak pernah menang, tidak pernah mendapat simpati publik. Yang mendapat simpati juga orang-orang itu sing cek gelem sholat, gelem bermo. Cuma kadang kita yang bermoral sendiri gak dinyanyi. Kowe bisa bayang Mustafa dakwah ning kota, bayang kok ora itu. Lah nikmat gede-gede sing teko dan bayang sampe kono sampe buruh, masalah itu cuma di perkara kan itu. Tapi ini wis dadi dikae Quran ya, agar kul ja'al haqu wa ja'al itu tapi kita harus punya keberanian. Karena ini tengah ayat ini saya layak tabil kopi buat itu walau ada pegang apa kasroh. Jangan sampai karena kebanyakan kopi terus silau terus tidak punya keberanian. Padahal semua nabi diutus dewi angka orang kancane di tengah kegelapan kekafiran, kegelapan kegeli. Nyatanya mereka sukses. Wali Songo pas datang di Jawa ya cek Buddha kabeh Hindu kabeh. Pemerintahane cek mojo. Nyatanya Wali Songo menangi gawe kerajaan Islam piyambak. Iku bukti bahwa kebenaran begitu mudah menang. Jal aku aja kalau ngomong. Tapi gini gua, Islam ala kita Islam Medina. Paham ya? Kurang bernyali. Mulanya pulau purun, kancanan Islam kota pulau purun. Bukan karena apa-apa. Saya masih merasa utang jasa sama Islam kota. Karena bagaimanapun mereka berani bikin rumah sakit mewah, bikin masjid nih. Masih iso nanding, gon-gon maksiat nih. Oh itu orang, dia lagar pencengnya proposal itu kan. Payah kan terus. Woi mono tukaran ambil wong liya perkara dana ratu. Repot kan. Akhirnya tidak berlomba-lomba ambek maksiat wis ora level nih terus. Nah, itu kan terus repot. Gak bernyali gitu. Walau ada barang ngaji kudu jujur, tapi rata-rata panjang ngono. Nah, nuruti kakak ya, nganggo tema-tema yang penting gue seneng. Itu kan repot itu. Nuruti selera. Walau ada batasan rogawa ono kaing sira esar roka tegese bunga ono kaing sira wa kasro kok. Sapa akeh kesesatan fatwa. Monggo wedya sira apa hae ngopo epitar tegese tinggal kok kerja udil alqab wong sing duweni akal. Lalaku menawa sira kabeh itu niku naik sira kabeh eta pujuna tegese sira kabeh. Wa nazala lan tumurun nama aksar. Niki kula terang lagi sing mungkin ngapal Quran saged ngeling-eling. Dalam satu ayat di 13 malah luwih sore iki. Istilah pengiran apa? Anzala minas sama imaan. Eling-eling. Anzala minas sama apa? Ma'an. Fasalah audiatum biqadariya. Fastamala juga betar. Wa mimma yuduna alaihi binari tiwa asliyatin aw mata ujabatu. Terus fa'am mazabatu fa'adabuna sifa. Wa amma ma yanfa'un nas wa yamutuna apa? Terus ayat kaga di ayat 1000 Jadi zaman bahwa Wahab wong mendirikan NU, niku kan ayat itu turun. Kalau menangi cilik kula, waktu NU ngambil stand itu ayat itu turun, ayat itu gitu. Gini gua anjalan sama imaan sampai Pak Ahmad Jabal itu kayak udah kok. Niku panjang ceritanya ngoten. Tadi kula tak cerita. Zaman Nabi jadi Nabi pertama. Niku ora akeh gendo-gendo, termasuk Umar cek gendo preu. Tapi urusane wong di lurahan, bari pirsanu ala nafsi napa? Lah nurani ini sing abadi. Ketika Nabi telaten, ini nyatane Nabi ku menangi wong Islam mayoritas, yo menangi wong kafir Sampai cek ning kampung ndi wae. Kiai NU masuk lunak-lunak langgar pensiun. Tetep wong paling akeh pengaruh wong iku dibanding tukang mabuk atau tukang minum gitu. Lho gak termau. Artinya betapa kebaikan tetap menarik. Meskipun yang seneng kiai ra mesti wong salat lho. Asal ini rakyat tanggapan fatwa itu. Mari kadang terus menanamkan kebencian, wong rasulan neraka. Asal gak tanggapan itu syaratnya. Jajal gue yang hidup di satu kampung, wong rasulat kabeh, gue tuh kabeh. Gue bergermani itu pengaruh tepat sampean. Asal mau kelatan loh.
Orang kata boleh pengaruh, konsisten pada kesalahan kamu. Itu sih saya mengira. Tetap buat amal yang paunas, bayang kusufil. Mulanya sing ngaji kula kudu maca sejarah. Delok sejarah Mbah Hasyim Asy'ari sampai Mbah Karim. Daerah di Jombang mergo Jobe Abang menangi iku nggon prostitusi. Gone Gus Hakim saya dugi. Jadi iku yo menangi sauditan dhisik nggon prostitusi. Jadi malah saya dugi nggih pondok niat nek dikire WTN nak menang aku WTN jadi santri. Lha sampe mantan santri wong apik kabeh. Nabi mimpin jadi nabi yang menangi Umar Gendong nggih, Bos. Sunan Bonang mimpin kali Joko menangi mantan bajingan. Dulu sejarah Nabi sampai wali. Rata-rata prestasinya apa? Nak lo gendo kan? Ya karena mental gendo itu tidak mental yang abadi. Mental yang abadi pada manusia itu basiro. Sebab itu basiro ini yang akan abadi. Artinya apa? Ketika orang ngipuk-ngipuk basiro, itu mental gendone rawan hilang. Sing kuat mental basiro. Sebab itu para wali, para nabi di sejarah berjuang dhewean ngerti-ngerti pengaruhnya di kata. Jadi kalau Jawa, ambek Mekah waduh. Karena apa Islam ujug mayoritas bahkan se Indonesia. Artinya betapa mudahnya menang kebenaran. Mereka itu mau. Pak Amma Jabatu Faizabu apa? Coba. Barang-barang sing sifatnya jabat itu mau Faizabu kok ya hilang. Wong WTS juga kepengen tobat, ingin kembali. Maling ya kepengen tobat, ingin kembali. Tapi mau terus kemudian kadang wong soleh piyambak melahirkan kebencian. Itu sing dadi masalah. Kita sing didewa-dewa ana dadi wong soleh, dadi penuntun masyarakat malah melahirkan kebencian. Wong kok nakale ngono ora ngarep di sepuro pengiran, wong kok ngono ora ngarep di swarga. Ini yang kita salah. Zaman Nabi tidak ada ajaran Nabi begitu itu tidak. Nabi nak ngendikan Allah masih kami fa innakum layak. Gusti ampun sekso mereka jadi gendo mereka roh. Allah masih kami fa innakum layak. Tapi solar makam krono nurani misalnya krono ke anak kiai, tapi enggak anak gendo juga jadi gendo. Solar tepaan pokrol. Ya kan solar tepaan tuh guys. Berkobe dilahirkan oleh Wonokromo daerah santri jadi santri kan. Umpama imane tak kowe lahir lewat gendol itu lewat WTN ya ora beda adoh to. Artinya kan soal tepane kok bokro kan. Sama kalau nuruti. Sebab itu kita harus pakai mental kita tanam Al-Qur'an pada dasarnya kebatilan itu rawan hilang. Nggih. Ini wong anggere aku ibadah baca cara sebagian surat bal naqdhifu bil haqqi 'alal badili fayadmahu fa idza huwa kebenaran itu akan merusak kebatilan. Faida luar dari kebatilan itu kalah. Zaman era otoriter, misalnya dalam era global, era otoriter, ada sistem diktator, ada sistem macam. Akhirnya temenang demokrasi. Mereka lebih manusiawi dibanding sistem diktator. Di Bali itu banyak teman saya. Saya punya santri Bali. Ini cerita pulau. Tapi orang Bali kok mondok. Ini ceritanya sederhana. Bapak pulau merantau ke Bali, terus mentalnya Madura. Yang warung damai, sholat apa. Jadi ada masjid ada olahraga. Jadi ini kata masjid kembali. Perantau masjid. Masa Islam yang Aceh di Gawa santri kiai pun ini pedagang. Pedagang gue Islam ke sholat itu sih gak. Paham itu nunjuk betapa mudahnya kemenangan kebenaran. Kalau ngotot-ngotot nyali. Lewat dagang itu saat itu Islam yang Aceh lewat dagang. Bali wonten masjid banyak lewat perantau Lamongan betul. Yang Singapura di ngotot. Singapura orang Islam gawanan yang gawe ya. Mereka merantau mereka jadi membalik uang Madura lagi ya aneh kan. Jadi beroi di lelah sholat. Nah eleh wong Jawa kakek mudahana. Jadi kumpul wong nakal sithik mbok kata sholat. Jadi nanti Madura kan ora usah. Wah sholat kok repot. Tapi ya resikonya kumpul daerah itu ora urusan ada di atas tempat yang biasa. Mulane nak nekat pas ning Bali ya. Ya tapi nyatanya fakta. Itu tadi karena manusia itu punya nurani. Ya kebatilan ini sesuatu yang tidak sesuai nurani. Jadi Nabi menangi Umar Gendo, yang menangi Umar sampai layak jadi khalifah. Sunan Bonang yang menangi Kalijogo Gendo, yang menangi layak jadi panglima perang. Sampai termasuk kategori wali so. Mereka itu mau. Wali-wali itu yakin betul ya. Dawe Allah, uja aku ya kalau.
Paham? Kulo mon cek teng desa-desa. Bakari sejarah iki wonten tiyang Lirboyo ku nggon maksiat. Terus ditugasno kalian dadi materi itu ning Lirboyo wae. Ana petinggi Makopita. Nah, saat ini jadi kota pondok. Basin Jambak, ning Jombang terkenal yang hijau kayak apa? Ada. Nyatanya gitu. Itu tadi. Jangan tanamkan kebencian. Jadi kemarin mental-mental koktel wah, belum difonis. Sholat itu bunyi rasa kadang remaja itu kan sabit itu kan. Kemudian rasa sholat, aran rokok sholat itu sering dihukumin apa? Kasar. Bukan modal biro-biro sholat. Itu kan ngeri tuh. Fatwa-fatwa itu. Hanya sholatnya caranya salah. Ya nak caranya salah ya bener. Lah apa hukumnya orang. Mangan caranya salah lah tetap waras kok. Perkara ngene kok tidak terang. Tenang ada ora ya mau ora dikiyat. Mangan carane salah lah gitu tetep ora. Wah. Salah cara iki bener ora nganti ekstrem kok taruhane. Nah salah mangane terus gak waras. Apa nak salate salah terus lain bodoh. Ulama dhisik sing aran pekelan sepakat ora salah lah terdarani ibadah. Cuma carane salah itu bener. Tapi salah itu iso ngilangi nek salat itu darane ibadah. Itu kali itu mangan lho mangan. Carane salah lah separah. Paham ya? Ngono kok repot ngene iki. Macam ngono iku mentalis bermiki ya. Ini semangat ngumi wong yo salah macam semangat. Mentalis napa? Kalau ini tak tahu ini yang kamu di negara. Terus dia waktu karan perkara pantai. Kalau ini zaman jadi kiai menyenangkan itu karan. Tapi kalau kiai sudah ada itu karan. Nah ini jadi kiai sarana dari partai. Lalu satu. Nyatanya sing cilik hati ini jembar, bawa ngalim hati ini jembar, baru partai ini juga terkait jembar. Sementara itu karan sarana semangat. Lu jajal, kiai sing cilik mentalnya hati ini jembar, terus ngalim hati ini jembar. Beda partai beda apa tetap jembar. Kalau ngali ini sirahus tot. Jadi, karena sing atine ra jembar tetep ae dhuwur gilir ra karuan, menyang biru wis degel. Paham yo masalah-masalah nurani. Tapi gini Bu, itu sesaat semua paham mazhab itu wae pun apa? Coba sing akhire wa amma yang paunas wa yang usun apa? Hilang. Fataku wa mongko wedi sira kabeh Allah kita lagi ing dalam tinggal ikilah fokus kudu ninggal fokus ya oleh asbab wong sing duweni akal. Lalat nono sira kabeh itu digunakan sira kabeh tapi yunan sira kabeh. Wana jalan temurun nama akar wisma sering ngekeh kena sepunga kesualan ing takok ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ibadina amanu la tasalu an asya ing dalam tasus. La tasalu ojo takok sira kabeh an asya kangge pira-pira perkara. Kowe ojo takok nak. Intuga sing lamun jelas, eta garis sing dadi jelas laku maring sira kabeh. Intuga lamun dadi jelas apa asya eta garis sing jelas apa asya laku maring sira kabeh. Tak cukup. Mongko malah dadi elek ngelekno apa ajak pengisi ro kabeh. 5 krana perkara dia kang dem ajak ndamasak poti sange masak. Dikewu aja tok takok sing akibat takok malah dadi ora karu-karu. Dadi wingi mun kula sinau niki ayat niki teng kene tafsir wonten hadis Nabi nak diceritani tiyang meneh. Misale wonten tiyang cerita Mustofa ngaten-ngaten mbek mertuane ngaten ibu bojone ngaten ono cerita wong elek-elek tanggane dhewe jare Nabi ku meneng. Dari Nabi ngendikan layak luhuni ahadun an ahadin cerita. Sampai uang itu krungu cerita macam-macam. Aku tentang mulia beberapa. Pak ini uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salimu sadri. Aku seneng ketemu uang, aku itu selamat. Jadi kemarin ini jangan tukang informasi. Enggak, masalahnya gini ku, orang maju ki hurduk semua wakil, aku tak kok tanggane, tak keluargane ya ana elek. Jale kiai terkenal wali kenal semua wakil terus bulane akeh. Tak kok tanggane bicara sing komentar nyiprak. Nggih mboten. Engko tak kok ponakane, nggih duwe kadang nanti kula utang mboten tenang. Aku sesuk kok tak kok rondo, ora kula nate nglirik. Malah karo-karuan. Ora ono bare. Dasar kowe wis dreng seneng nek ana wong gedhe ta? Salah. Kowe wis dreng iki ora informasi ngono, cocok iki.
Mulane tajatu ora oleh wala tajatu wala tabadukum. Wong ngene kula nggak sampean soleh kabeh. Repot. Nah, ana informasi macam-macam ya anggap informasi. Anggap infotainment nang hiburan. Apa ora tak boleh ora. Niku Gusti yang medhen niki tukang ngeten. Tukang apa ngono urusane dhewe. Lah ora ada malah komentar untuk benono kisabe dhewe. Kalau kita mukmin sejati kan sederhana. Lho Gus wong niku salah jenengan kancane. Lah kowe mukmin ta ora mukmin? Lah nek mukmin gak yakin nek ono salah ya ora kisabe dhewe. Lha kok ada dadi polisi syariat. Lah nek pancen salah tenan kowe mukmin gak yakin ora kisabe to. Kowe gak malah-malah lho. Lha apa? Mulane jare Nabi, aku ora usah kabari macam-macam tentang wong liya. Aku kepengin mulang umat wa ana salimun tot. Jadi aku salah. Tahu sampai ngomong, dia itu melok partai itu ingin lebih sampai itu. Masalah ngono itu mencari yo tenan, nak perkara ini kira antuk ngono. Untuk duit tenan yo ora urusane dhewe-dhewe. Lah nek duit haram tenan kok ana kitabe yang ya. Sampai tenangan drengki kok. Ya mau kula mun matur wingi ngaji teng bojo niku durunge di mental drengki. Iku zaman ora dadi kilat tentang ngrasani jenis-jenis ngono iku. Lha nyatane wong awam sing atine apik, terasa ngrasani di kata kok. Mulane penting ati apik. Mulane Quran ngistilah sing selamat itu ora kok ulama, ora kok wali, ora kok apa. Wis pengiran ilaman atau wa bi qalbin apa. Kok Islam pengiran sing atine selamat. Selamat itu gak neko-neko. Pokoke kula ora rugen mukmin. Rambut apa ya mukmin ora kabeh. Ya mutapa tanggane ajur kabeh. Tamane mertuane si IP-ne. Wong kula nate tanglet mboten jarak. Wonten ki gedhe mesti pikirane tanggane gulane akeh Gus tapi ya ora hebat. Ponakane nggih ngoten. Ya tuge Gus tapi ambek kula ambek ponakan lali. Wah adike yo ngono, IP-ne yo ngono. Memang klasik cerita-cerita ngoten. Terus nggih ngoten. Ana rada ayu gelem ngrayu malah cerita. Mana gara cerita wali populer atau apa populer ya ana terus cerita seputar macam-macam. Ora sarungana. Nah, kalau ada itu dalakum tak tuh. Mari kita kecewa malah. Mergo agar kiai kira informasi salah. Terus gue akhirnya kecewa. Takut opo cacah deh. Oh, padung tukang brengke gak kepengen anut barang. Kowe tukang ngrasani ora di mental seneng anut wong. Karepen sempurna dhewe wong liya sing salah. Gayamu udah boleh panutan. Lalu kalau kita yang kita tamu, nang gitu, kiai bodoh tukaran perkara partai. Sing kula nonton sih, maksud tem kiai iki digalang gitu. Ya sing bener kowe ana ta amde. Ya menego kok repot. Wong mental kaya kowe tukang adil agar kiai salah, iku wis mentalan wis bejat. Artine mau anut, mentalan wis mau anut. Terus takok aku, mentalan wis jenis mental ora seneng. Anut. Mboten kula mon pokoke anut jenengan. Nah anut aku didrengki wong. Ya fatwaku sitok ya kowe, didrengki ya wong. Mergo ketok salah ngeten. Ini kisah nyata. Suku ketok salah. Kiai karena tukaran perkara partai, perkara proposal, perkara kowe gedeng iki. Sementara kowe ditonggo sing rapati saleh. Misale dia seneng nyolong, pokoke rapati saleh. Tapi gara-gara nak tongkon gedhe. Kowe ora iso ngrasani wong iku. Iku nunjukno karo Imam Ghazali, iku bukti nak manusa seneng riyasa. Kiai-kiai besar atau yang lain itu kan ke anak buah. Usora anak buah setengah rival salah, senengan itu. Tapi nak buram bidorodo bawa perawan, tapi kan kena buah atur. Atau buat rasanya kan. Padahal aku gede kiai krono maksiat, itu lah ya maksiat. Buram sering bidorodo, setengah minum tiga sih. Kita sering ditogo rasolat atau zakat, kita sering ditogo sing ijek sering ditung itu ora bener. Tapi kira itu gede kan, terutama nak wongku nurut gue kadang ngekek iku. Tapi kenapa kok ada kiai-kiai yang mau salah titik, bulan titik kan? Orang bodoh ora karo. Iku nunjukno nek manusa nomor 1 seneng riyasa, seneng mimpi. Sebab iku mbek sing iki gelem anak buah ke gampang nyepuro, ambil iki mergo rival kowe angel nyepu. Wah nek ngaji sing takke. Jadi di logika. Kowe tau ngrasani ya kabeh sing ngaji ning kene, ambek tangga sing rapati salat to, di tangga cawe tok katokan cekak asal nurut mbek kowe tak kowe seneng. Ora go fatwani pati amu salah to. Kowe seneng ae. Ambek katokan cekak tapi gelem salat.
Tapi orang bunyai semacam rapet standar, terus berita miring tentang untuk duit proposal sampai gede nggak tahu. Lain orang yang kado ancekai malah untuk duit kok pilih. Untuk duit kok hak bunga bank haram. Nak proposal haram perkara subhat. Lah apa wong sing kado ancekak gak sering haram misalnya untuk duit kok bunga gitu. Tapi perkara niku sing iku anut kuwe. Gelem dadi anak buah sing iki ora gelem dadi anak buah riasa meneh kubur riasa kukuli khoti ate mergo seneng kepemimpinan inti dari segala kesalahan mulane kiai tukaran kiai tukaran padha ora dadi pemimpin mulane gampang tukaran tapi ini dibilang mergo anak buah intine wong paling gampang bilang anak buah mergo gelem pimpin mana anggap anak buah mari rawan subhat anggap aja mitra amal benar. Kalau hanya ngoten, kalau ngaji ora tau nganggep sing tak ulang santri, tak anggap ngamal rame-rame ora. Mergo terus riasa ku ruwet. Agar riasa napa? Delok sejarah-sejarah. Abu Jahal ngakoni Nabi Muhammad itu bener. Abu Lahab ngakoni Nabi Muhammad itu bener. Wong dalam semua tarikh diterangno. Pertama Nabi jadi nabi itu munggah gunung. Paman-pamane diundang. Nabi uga tamsil wae. Ya masyarakat Quraisy, he tokoh-tokoh Quraisy. Umpama aku ngabari, nak jaran itu metu min safahi hadal jibal. Aku tumusot dikiya. Umpama kula cerita teng jenengan ana jaran metu ka waktu niki. Napa jenengan benerno kula? Ora barang kok jaran metu ka waktu. Jare paman-pamane majarotna ali kabadikan. Aku ora tau roh kowe go. Nabi nyetok nabi, Pak ini nabi ruangkum. Aku saiki dadi nabi. Oh, belum langsung kita tak benar Muhammad muncul. Mergo apa? Abu Lahab ora pintu, Abu Lahab Abu Jahal ora pintu. Nak dekne iman logikane terjadi anakku. Nah, itu sing dene ora gelem. Pape ora kowe mau iman, mergo resiko iman dadi anak. Oh, kiai yo masuk ngakoni pinter mau ngaji. Tak jane sadar ngaji untuk ilmu, ngaji resikone dadi anak. Oh, itu resiko bagi orang yang biasa gengsinan sangat resiko. Dan itu bahaya, itu normal-normal saja. Paham ya? Mulanya kena diceritakan ini, tipikal sejarah itu sama. Abu Jahal, Abu Lahab, kafire itu nganggo perhitungan. Sebab itu rajin keidah ke pengira. Tapi kafire upar krono preman, salah lingkungan. Umar itu kafir preman. Kafire dia mau salah lingkungan. Wong Umar itu bisa mangan. Itu perkaranya dia pinter gula. Ditonton wong akeh nak menang jika iyo pamangan pasti. Jadi dia preman pasar bukan tuh emang anak ditonton main gula. Tapi aneh Nabi nak dungo. Ketika tokoh Quraisy do neror Nabi mergo ngaku Nabi dungo Allahumma aizal Islam bi Gusti Islam jenengan kuatno liwat Umar. Mergo kok Umar itu gendone ora gendo perhitungan, dekne mau salah lingkungan, salah atur terus dadi tobaté gampang. Betul zaman gendo gak niat nglawan Nabi, ora niat nglawan kebenaran, mau salah lingkungan, salah atur. Akhirnya iman tenang. Bareng iman, Umar ketok premane. Sopo ngalang-alangi Muhammad tak dia tok. Saya gede kan bulan sing gede. Sebab itu nganti saiki terulang ger kiai di penderek gento. Mergo sejarahe pertama Nabi Sede iku diumpat gen. Lah takono SPI. SPI wani nglawan kejahatan kok wae umat sing mantan apa? Mergo kowe kok bayang Mustafa nyali nutuk ini kelak. Paham ya? Kowe gede ora oleh sejarah begitu. Oh Nabi Bedi kudu diumat mantan apa? Gitu. Paham ya? Sopo wani nyeki Wonokromo, ora wedi macan tamil. Lo penting, itu sejarah begitu. Zaman Nabi ngadepi perang-perang, itu sing kon dadi khalifah, sing kon dadi panglima ora Abu Bakar. Padahal Nabi nak ngelama Abu Bakar sudah langit, wong paling soleh, imane sak donya ditaker mbek imane Abu Bakar ora ban. Tapi nak urusan perang paling genua, itu mantan nekat. Nyatane sukses, sangger paling diroleh dadi khalifah kenapa dadi panglima perang kenapa?
Iku masalah-masalah sing wis klasik. Paham ya? Jadi masalah itu masalah kubriyah. Jadi sampean gedeng kiai masalah rivalitas. Lah anak gue mbek tanggam sing rapati Islam urusane ora rivalitas. Makanya sampai yang ngelem-ngelem aja sawangan di kasuan dekat, tapi hatinya apik boleh ngelem itu aneh piye karepe, untuk jubahan itu ngelem wong jubahan itu mereka mau terima perlu, mbak itu tahu untuk duit sami ini ujung-ujungnya perkara pergi juga nah mulai biasa kalau ini diraya rawi BKN sampai TKP dia uang produk sampai itu bisa menentak jauh. Kowe kapan-kapan itu cerita ambek aku ngitung duit dia, aku ngitung duit wong. Iku ora duit wong kabeh, umpama tenan gak duit. Wong kali-kali kita duitmu dhewe. Kus lho di duit tamu niku. Ora di duit dhewe ngitung duit. Mergo wonten kita nyata, Radullah itu Bani Khalil. Dulu mau di sebelah kiri, Radullah saat ini kita topet tentang Bangkalan, sini Radullah kita berani dong. Khalil, wonten itu zaman modal tentang Bangkalan, kiri tentang Khalil. Jadi tentang Khalil kan, di konco tak tahu tak Mustafa ya tunak kuno. Wes, waktu itu santri nak zaman modal kan sufi atau enggak haram, barang subhat atau haram. Tapi dia zaman modal orang haram. Ya mereka kan enggak kan anjal ya haram tuh. Utang kancane 10.000 kenapa haram mau 10? Jadi kiai itu sana 100 juta tumbet gitu. Intinya suatu saat kancane tetap kiri. Yang kiri kan acara tadi harus jaga sufi juga. Satu langsung ke mobilnya wakil dunyanya tekok. Intinya protes. Kamu tidak kayak dulu. Dulu kamu itu sufi. Sekarang itu ke dunia. Mobilmu pak. Soal dihitung dunyanya. Jadi kata lain. Kamu kok tahu? Iya. Saya yang punya harta aja tidak tahu. Kamu malah tidak ikut punya harta kok tahu. Kamu itu sufi model apa? Sufi itu tidak tahu dunia. Tapi malah orang dunia nih. Itu malah nih. Kalau ada kiai wajah dia mau tenalakannya. Ngomong rasani bojoku. Jadi aku rasi bojoku ayo. Aku dulu bojoku ayo itu halal wong bojoku. Lah wong rasane malah kita dulu bojoku kok ayu. Dene ayu kok haram. Jadi ngene bojone. Tangan-tangan dia bener, jangan ya kan ada ngerasa nih, banyak dia karena itu orang di perawan memayu, lagi malah juga bojone. Tapi wong datar kena hijab, omongan ini semenarik, sama ini kiai itu sing salah. Padahal cara peke, kue nyeritaan bojone wong kue salah. Roh ayoran ya wes ah, lamunnya keterusan roh bodine barang malah bojone apa? Nah, tapi sawangane ngono iku sing bener. Iku zaman akhir ya. Wong drengki duwe pengaruh. Enggak tamu di ngoten. Kalau bedino di tua aku perkara hampir tamu santri terus setengah diri. Mesti tema pertama ngangkat salah kiai gede berdua iki untuk buat dino. Dia tak kadane ngoten. Umpama tenang terus piye. Pokoke kapan-kapan dari cerita duwe cerita dunya. Pamen bakas dunyane. Marah ini. Dan untuk duit tak mau urusannya dewi-dewi. Itu iman. Namanya itu salah tenan. Kemudian itu lagi. Sampai nama alimakumillah wa alikummakum. Intuk dalam menjadi jelas sadar. Sekesi jadi jelas. Apa asal aku maring siro kabeh. Tasuk kumongkong elak-elak. Aku siro kabeh. Lima krono perkorok dia. Dan dalam masa koti sangi masa. Wa inta selalu lama takut siro kabeh. Aneh sanging ada. Ina yunat jauh kurang. Dalam narikane tenturono Al-Qur'an Nabi zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam zaman itu tubdalah moko jelas puasa laku mari sira kabeh. Al makna te maknane ngene. Ida sa'altum narikane takok sira kabeh atas jae sanging pira-pira perkara di zaman. Kula kadang sedang iya. Banyak tanya itu sangka iblis. Iki ngene. Banyak tanya itu sangka iblis. Wonten hadis innama ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim wa khilafuhum ala anbiya. Jadi orang-orang dulu rusak itu karena banyak tanya. Tanya itu sampai iblis. Misalnya ben makoi kiai ku piye, tangga ku piye, asal usule piye iku iblis. Mergo kotanya iku mental tajadus, mental suudon. Wong kakean takok iku sanga latar belakang napa? Su. Akhire dadi tajadus.
Mulai Imam Ghazali sampai ngeten. Setan bener iki mau termasuk para filosof. Alam digawe sapa ya Allah. Satu Allah asal usulé iki. Akhirnya ngendikane Nabi sampai pada titik paman sholat Allah. Lah anak pertama induke Allah dhewe piye asal usulé. Sebab itu banyak orang yang sesat mergo akhirnya terpancing ke pertanyaan-pertanyaan sampai begini. Masa uang selawat itu kan ada kuburan piye, nanti akhirat piye. Benar itu suatu. Dari Imam Ghazali kan aku model ngono atau omongan mangan pura-pura nganti mati. Panam batul hatta tamu. Tapi nanti mental kritis ngono, di mental watak tuh sahabat ngono. Jadi Imam Ghazali panam batul hatta tamu. Dia atau suruh mangan-mangan nanti mati. Paham? Karena masalah takut itu ngeri itu. Misalnya sampean tanya saja, apa saja? Paham? Ini masalah-masalah sing cara kula bagi umat Islam zaman akhir itu mendesak harus dijelaskan. Memang kita harus kritis, kita harus punya bahan, kita harus punya materi untuk memutuskan sesuatu. Dan itu butuh informasi itu jelas secara rasional. Tapi hendaknya informasi ini sampai diyakini sebagai satu materi murni. Tidak sampai kamu terdorong kebencian. Masalahnya kita udah mental berhenti, utak kita utak elek. Jadi misalnya persisnya PKN itu kayak apa, PKN itu kayak apa. Soal informasi ini karena musuh, ini dapat uang, dapat order. Nah umpama hatimu rana kebencian, nah anggap itu satu fenomena biasa. Satu kontrak politik pasti ada uang, satu kompensasi bargaining power pasti ada yang dikorbankan, ya ada yang diuntung. Kenapa kamu tidak mengamati secara intelektual saja? Itu dianggap fenomena biasa. Satu order politik pasti ada uang, satu kontrak politik pasti ada bargaining power, ada macam-macam. Buat yakini itu sebagai informasi biasa, ada usaha melahirkan kebencian. Ya sama, misalnya kata rabi tak kok, nak bujanya sampai bapak ini sholat orang, misalnya dijawab orang tuh, dia sudah selesai orang sholat, jadi mau lagi di mantunya rapat pertama, di berdua besok, selesai kan, rasa ada kebencian. Boleh ada orang sholat tuh, berarti ada orang abangan tuh. Itu kan ngeri. Mau kerungu kiai ngoten, kerungu kiai sholat oh dibeli doyan duit tuh. Ya karpe. Ya itu kan wajar saja. Artinya bukan urusan membenarkan, enggak, itu harus murni sebagai informasi. Tapi jangan kemudian melahirkan kebencian. Melahirkan kebencian itu tetap salah. Because ciri utama orang baik adalah ruhama ubaid. Nah, yaitu saling asih antar ngomong. Ini eling-eling. Jadi kita mencari kebenaran itu sampai melahirkan kebencian. Melahirkan kebencian itu salah. Mergo kowe ora kaya sifate sahabat, sifate mungkin sing apik ruhama ubaid. Eling-eling. Jadi misalnya sama rata cocok dia isi adit, gak cocok au model. Titik sebagai itu informasi. Gayanya aku rasa seneng ya wis selesai. Tapi ora usah melahirkan apa? Kebencian. Nah, melahirkan kebencian itu salah. Mergo cara Quran wong mukmin kon sering donga wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Ya Allah, ati kula sampai ana sedikit kebencian lil ladzina. Lalu masalah alasan kebencian macam-macam. Kowe di sini yo gede, di judi gede ngono untuk proposal lancar kira lancar gede. Dijanjeni ora kasil gede. Masalah alasan gede sing wis entek saya elek ora kakean masalah. Gede di elmoni. Gede kudu dilawan dihilangi. Wala takal bil qulubina hilang lil ladina. Untuk kok krungu ngono, wah ono kiai ora kena dinut, nyatane doyan dhuwit, nyatane ngene iki. Lah kiai iku lah ora kepen bonus kuwe, cuma untunge opo. Wong kiai itu nganti gelem dhuwit, perkarane diperhitungno, lha timbang nuruti citra kere atau citra babak belum tidak seperti itu. Oke. Ini yo boten di citra akhir dibeli ra untung yo. Paham ya? Jadi itu masalah-masalah sing prinsip ya. Wala tas'al fi qulubina apa? Ghillan lil ladzina apa? Jadi kebencian itu dua. Rata tetap ya rata biasa ya. Al makna fala tas'alu anha wa mata abda. Al makna uti maknane ngene, dan aku menalikane takok sira kabeh anaska saking pira-pira perkara fi zamane lan zamane nang. Fira zal maqatin turun Al-Qur'an bi idaya kelawan jelasno mas. Asya. Wa mata abda lan nalikane jelasno Al-Qur'an ha ing asya-asyaatku. Monggo dadi elek apa takku ing sira kabeh. Kok nek dijawab akhirnya ora sesuai keinginan kowe kecen
kecewa. Fala tasalu mongko takok sira kabeh ana sange rasa. Iki mau kowe seneng perawan iku ayu kabeh cocok. Enggak ada apa informasi asal usul iki mantan pacare iku malah kecewa. Bahwa akhir kita koi bapak itu gendong malah kecewa kan seneng ya seneng kok repot. Senengane kok gawe repot. Dari kiai ku takono nasabe piye? Posisine mangku apa kiai utama? Senengane gawe repot. Tapi dia kiai itu bersertifikat Taurat. Pondoknya diakui sifat Taurat. Oh, jadi utak jerengki. Orang usah ngono. Dari Nabi selalu kok sama kola la ilaha illallah wa repot. Makmum wong cara Nabi kan kok tenan wong kok wis maca la ilaha ya makmum napa? Apa ora usah repot-repot takok asal usul. Kalau itu ya takokane ngono sing ape mondok iku takokane sederhana. Salat kok sholat jauh apa ya orang sebenarnya mau tambah detail malah bulan nah boleh mana modal tinggi nih sholat lagi sholat ringan anda mau tambah detail bulan contohnya kayak mursid itu kan mursid perkara ujung-ujung jadi mursid sangat kondisi mau tabar orang akhirnya antar mursid sama pembenci ya, kalau kita nuduh tanah yang saya mutabar, kita nuduh tanah yang ramu, ujung jadi mursid tanah yang kondi. Mutabar tahu? Orang guru ni apa? Boleh. Ada nama lagi, kita prosedur. Yang ini kita prosedurnya standar. Muni lagi semua kita prosedur untuk SK. Orang-orang di mana kasih syarat wiridan untuk SK untuk sanad. Ya Pak Jumpe drengki, ujung-ujungnya itu pengen monis, iku ramu sabar, aku sabar, ngaku malah umum. Iya betul. Ujung-ujungnya kalau kelihatan darah ini, iku ramu sabar, aku muta, iku ramu bersanat, aku berlisensi, apa? Muni orang-orang gawe, mari saingan ke aku tak bersyukur, muni ngono-ngono. Ngaku muni ngono, kok mubangmu? Ya kalau betul dia tamu mas, dia itu di Torikon sanatnya kondi. Maksud tem dia, tak apa maksud tem itu. Dan Torikon atau anak sanat kan gak sah. Jadi yang termaksud tem dia, aku tak apa maksud tem. Dan kita orang kita atau Torikon ada sanat kan gak sah. Orang maksud tem dia, aku tak apa maksud tem kok. Bakat orang sanat tem. Maksud tem dia. Wong itu kan jadi anak buah mana? Kan gampang, nak kandangannya ya. Senengane kok repot. Maksud temu piye? Kok maksud sonak tanah itu. Paham ya? Iku kakean takon. Iku mari napa? Pintu dalakum tatuk. Mari repot. Wong bertakok mari napa? Repot. Para tasalu monggo takok sira kabeh angin saiki akses. Apa wae. Apa yang kula sapa Allah hanya saking ilas ya. An mas'alatikum saking takwani ro kabeh tapi para tahu monggo coba eling sira kabeh. Para tahu monggo coba eling sira kabeh. Wa wa qurun halim dan sing akeh nyepurane halim untuk menunda siksa halim takhiru ukuban. Menunda siksa dengan kesalahan teman-teman takok hang ada ilas sapa kaum kaum saking sira kabeh. Takok ambiya umum kira-kira nasine kaum. Fauzi monggo dijawab sapa kaum. Dibayani akan kelawan nerangno hukum-hukume agak cuma asbahu dia kafir. Monggo nulis dadi sapa ngakeh korupsi dadi sapa ngakeh dia bahasa malah kafirin dadi kafir kabeh. Iku mau kowe takok detail kiai akhire kecewa. Akhire kowe ra seneng kiai. Kira seneng kiai wis seneng sapa? Wis seneng gendong. Zaman akhir kiai wong paling tolak malah kowe kira saiki ra iso seneng kiai. Gara-gara sering takok informasi kiai akhire kira seneng kiai. Kiai menungso mesti gak ada salah. Akhirnya dia malah gedeng ya, tapi bek tanggam sing ora kiai rapat itu lah kowe seneng. Perkara nek dikong. Niku penyakit ngene lho. Rumusi dhewe atimu gerayan. Kalau berhenti apa krono mencari kebenaran. Nah, senengane kalau mencari kebenaran. PKI gak ora oleh. Ora oleh. Kita iki ngomong dosa tenang tok. Cuma asbaru mengkono dadi sapa ngake forum dadi wong akeh dia kelan ada kafirin kafir. Jadi akhirnya malah kafir. Akhirnya malah gedhe diterus tinggal dia wong akeh amal yang amal dia kelan.
Masyaallah wa ragawi sapa Allah ora tau nyari apa sapa Allah bakira sing bakira wala ibadi wala wasilati wala. Iki eling-eling dadi kadang ada sesuatu yang kita paksakan. Hakikate ora tau. Wong jahiliyah dia apa dari saking mulya ana Ka'bah. Iki unta kanggo Ka'bah, orang arah tak sembelih, orang arah tak Ka'bah. Iku boten angsal. Penghormatan sing berlebihan begitu juga. Meskipun sawangane krana mulya ana Ka'bah. Kama kana kaya oleh ana sapa ahli jahiliyah, sapa ahli jahiliyah, kalau ora nglakoni sapa ahli jahiliyah. Rawangi wa sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari ana Sa'id bin Sa'id qala al-Baqirah, malane boten kula maknani. Maknane Baqirah napa? Baqirah alati sing unta atau kewan, yumna'u kan dijaga budar apa diruga apa susune Baqirah itu wae. Dadi ora oleh dijupuk susune. Mergo kanggo berhala-berhala sing pinggire Ka'bah. Fala ya hadi gua mung ora kena meres, ora kena jupuk ing diruga apa ahadin ngaten. Wasaibah salah sisi sangka manusia. Wasaibah desaiba alati iku kewan. Kali sayibuna. Kang ana sapa ngakeh iku mboyong sapa ngakeh lan saibah di ahli hati. Pokoke cara saniki wis di napa nagarno kangge berbolo. Fala yukmalu aliyate mongko ora kena ditumpah. Oh iki kewan iku tak kanggono Ka'bah, tak kanggono iki ora oleh ditumpah. Timbang mboten asal berlebihan mboten asal. Wong wonten hadis kewan sing dadi al-hadiya wal qalain. Padahal jelas kangge Ka'bah kan dituntun wis sahabat. Nabi kita. Apa kok apa? Niki kangge Ka'bah ya Rasulullah. Gak tumpah. Mboten niki kangge ora tumpah. Kok kadang ini mungkin penghormatan yang berlebihan akhirnya malah jadi napa sirik, akhirnya mboten karu-karuan. Wal wasilatu ne wasilah anak kok fikri itu apa sing perawan itu karo di awalina tadi ikil unsa sing pertama dikaweno lawan wedok. Umatusan ada tujuh usaha terus lahir itu meneh bahkan bisa ibu nahar itu wali ya bodoh dipersembahkan kanggo berhala-berhala in wasalah ada umat ukra lentaran baina umat gabar mak repot kan jadi nalikane tepung apa salah sini untuk ukra lamio lente baina umat gabar jadi dia anak wedok ben bin wal kamu tehanu fahlul ibil itu untuk sing lanang ya beriku adirobal maksud pernah ngawin kelawan hitungan sing diitung jadi kalau untuk lanang dua gak mokon iso kawin sing wedok kok pembiro bariku ora oleh kawin mergo ben gendut kok diplot ape dipertembangno karo terus faida kodoro baru monggo nalikane wis kawin apa iki lak utawa baru monggo ninggal sapa ing ikilah al-fahal litawati wa aku alhamdulillah dibebasno sangko beban fala ismalu ali seun wa tamau alhamid itu secara hamid wong hasil nonton sing disucekno mergo ape dipersembahno mbek tawa ngoten niku nganti saniku paling kowe gething wis dadi budaya waktu tentu mulai kebun Islam sampai kebun boleh tae wis dicek ngono kowe ngono cilik nang Madura dicak bahasa Amar bapak kiai nate ngejar niku wong kampung dileboni omahe diben gejarane Pak Yai dari tangan barokah ya tetep entek segane jadi jaran mana sekor awak tetep apa ngono macam jahiliyah mulai ingin ngambil kiamat gimana? Yuk kok seneng ya? Terus begini Solo ya wonten kebo bule, kebo Islam macam-macam. Begini Madura ya negara. Lanjut repot, mitos-mitos ngoten repot itu tadi karena tauhid kita ini lemah. Ngadepi sesuatu yang jadi mitos gak dinyali, apa yang lawan gak duwe. Yang pulau niku saniki lho teng desa kula, nampun kata ulama. Mungkin kekuatan yang daerah ini gak udah didolani. Karena anak kula sering akan dolanan teng mriku, karwane anak kula kecilan. Iki kula jarang, ana wetatem gedhe, tak diobong mari gerbune teko apa. Malah kula tak beguyonan, anak kula tak pentek tak panggih dolanan. Wong anak kula ora apa-apa. Ya ora jarang nabi, niku anake jenengan Gus dermata. Setane lawani ya. Ini tak biar nih ngoten, setan itu musuh bicara kiai, mestinya paling digedingi gua aku kowe, nak kowe malah setengah poncong. Bodoh-bodoh setan neror aku, mereka lawan berarti, aku lama. Nanti kowe malah nggak perlu nih. Macam adat-adat ngoten repot, ngadepi mun repot. Misalnya orang kebun terkenal kebune wali atau kebun apa, rawani wong keris, tanduan topu sumo, macam-macam. Selalu sifatnya sisi, mulai gitu. Nanti berburu tapi nek iki abad sing dhisik jare gudite pesawat ceblok niku pirang-pirang. Mbani abad betul atas sing kanca kula. Gudite iki abad
Cara ceritanya sebagian dia kalau perang itu habis Bung Tomo itu 7 November. Dia berarti matahari kalau nunggu nanti 10 November. Mereka di Abbas Gosipun urung kok. Oh, itu perang saiki. Nah perang saiki orang sing di sini pesawat bakok. Kalau ngenteni ki Abbas sing ditekan. Barang ki Abbas diteko tanggal 10 perang dimulai. Kok sing ditekan iso nyeblokno pesawat iki kan. Titik tok pok menjadi bakok. Wong mati sakniki anak putune cerita mek kula. Sakniki iki unik, Gus tiang-tiang berburu tekene Mbak. Ini zaman Wiranto, zaman sinten badhe ditumbas iki. Tak kandhani anak putune kan ngaji teng kula, ngaji kitab teng kula tak omong. Iku sing jatuh rata tene Mbak. Iku nganggo pulpen jeblok. Iku ora sampe teken, sampe opo ae pancen dene sing jatuh wong. Iku Nabi Musa. Tekene Nabi Musa tekel kowe ora mati. Pancen sing hebat Nabi Musa. Nomor dua mau elo sempet nang barang-barang seneng mulai larang. Ya ujung-ujungnya mergo duwe yo larang. Oh, akhirnya larang pikirane pribadi itu. Ya ujung-ujungnya. Nah pulang tenang. Saya itu terkenal marisi ali-ali ning bapak. Mbuwet dina to wong koleksi-koleksi barang antik. Tenang. Baju kula tumben. Wonten pinten? 50 juta atau 1 juta. Ada sama dikit tenang nggih kok. Tenang to ora? Nggih. Tak takut. Itu duwe sapa? Wonten dua tuh mulai ke Malaysia kok di tempat cerita macam-macam. Kula ora aku duwe ora tak gelem. Lah kok tak bodoh iki barang ini kok payu kok tamu bodoh. Gimana lagi ngoten bukan masalah-masalahnya. Repot. Malah kula kapan-kapan tak niat, mau tak tel dino. Taruhan orang musyrik, orang kota iman. Cuma kan dino sing cerita kula. Ini mah batu bagus ini. Gowo hoki ya. Cara ini teori ini giok, cara teori Cina loh. Ono kan cocok. Artinya kan orang musyrik-musyrikan wong dene Cina. Lah tengah sing tuku iku wong muslime ra jelas, duwike ya ora jelas wis mari musyrik. Kok darah musyrik gak tau iman to. Jenenge musyrik ya wis musyrik. Cek seneng nih berburu barang-barang apa? Wantik kok. Istanbul, Quran bisa dicuili. Barang ana fotokopi cilik dicetak muasal. Kena nggo Istanbul dibaca rata. Saat ini baca rata dia sudah prestasi. Regane larang. Cuma prestasi terus akhirnya regane larang. Itu ada masalah-masalah barang apa? Antik. Nanti tadi ini tenggene Panjalu wonten pedang iki finali. Memang dari sekitarnya kita seneng. Dari sekitarnya kita seneng. Di Turki juga ada Rabu Kanjeng Nabi, putih-putih ya uang benih. Dari sisi sejarah kita senang. Tapi terus kemudian dijual itu jadi masalah. Kemudian itu diuangkan, dinilaikan dengan apa? Uang. Kalau tidak ada warisan-warisan leluhur kasus barang-barang antik apa-apa. Tapi kemudian mau, wah itu larang. Mungkin pikirannya pertama kok. Ya itu. Untuk itu nanti buatan kalau duit nih di pondok kalau tak apa ini. Maksudnya jenengan maksudnya harus boleh normalisme apa maksudnya kok repot jadi maksud akhirnya dia cerita nak pulau kasus juga tidak menjadi udah jelas gampang maklar ya masalah politik kan yang ngotot ngerayu wong TKB dia nak wis itu terus ya nak pendukungnya kakak kan itu muda itu jadi kalah maksudnya ya itu mau soal dari ke partai Islam wajib melok partai Islam kudu melok partai ini ya apa ono maksudnya itu ujung-ujungnya ya kemana walakin alladzina kafaru tamina wong sing kafir yang taruna gawe-gawe sapa alladzina kafaru ala wa in atas awal kadika ing kedustaan asline ora ono aturan-aturan ora tidak dalam mengkono-mengkono wasilah ibadah dan sebagainya wabi nisbatilah dalam nisbati dari wilayah mereka Allah sawangan itu putusannya Allah padahal orang kafir. Waktu itu ada jauh ngatur layak dulu naik orang ini akal kafir. Anak dari istirahat mereka rarap nak oleh itu istirahat kali. Anda memperontak mengatur pola dua anak sebuah ada di dalam dari akal untuk apa. Ingat waktu sedekah laut sedekah bumi wes itu oleh diketok wes itu kafir mau anu banyak tak itu wes gede sawangannya wah diketok mari lho. Ya mesti ya wis gede diketok wong sitok. Bar kelaran to. Omane kesel to. Jajal diketok ambek senso. Sing ngetok ora tes. Lah teng desa-desa sing keramat to wis gede. Kok ora ono sing ngetok langsung lor. Lah tak mesti diketok dhewean.
piye dikare. Dia nyatane do ditentoni do digusur be alat berat yo ora apa-apa. Macam kita budi ya angker awangane iki kan sering. Ya ora ben niku pelatih apa bisik-bisik bapaknya ada tetap di kono akhirnya terus dia ketat sakral kok waktu nang parang kritis wong kepengin lugu ning kono kok ben macam-macam waktu ya tetap napa waktu pecah ya pecah wis kira lho nalikane diceritakan lagu marang akeh ta'ala ulama dalem ketika diling napa padha nyakral apa ta'ala marine sira kabeh ulama maring perkara anjala kang nurono sapa Allah wa ila rasul maling rasul ela sumih dite marang hukume Allah min tahlil ma saking ngalalo perkara haram tur kang haram sira kabeh qalu haduna ma wajadna aliyaka haduna te kecukupan kita kabina iku kita mau te opo wae wajadna kang medhi kita ali ngatasi maafana iku bapak-bapak kita ati kon anut rasul malah pun kelek dhisik bapak-bapak kita begini leluhur kita begini kados wong percaya keris ngoten gara-gara mitos tentang Bu Gandrim akhirnya sampai wong santri lah yang nyimpen apa keris gede tekal. Tapi niku mitos-mitos niku ana zaman leluhur kita mulai empugan. Nah anak keris betul sebagai barang anti larang ya tentang betul juga pondok nang. Kalau ini gak ada perempuan kita kok ini dulu kita. Betul tapi itu beli kono nang gelem tuku. Tengok melo-melo. Nak larang ke pondok nego sedekah kono. Masalah repot, nuruti bareng-bareng. Tapi yo atike nggih ngoten niku, pangeran yen kersane sudi. Wong sing seneng ngoten yo akeh tenan. Kon niku larang yo kok gelem, wah nek donya. Oh, parade macam-macam. Saya kok itu kayak semua kok gambar ini sing wah, iki sing berburu ngono yo akeh tenan. Minat ini sangi agama syariat lan syariat. Allah Ta'ala ahadib tunggali. Ahad burung dari. Ana to te kecukupan ahad burung dari. Ana to te kecukupan wong akeh iku dari. Walau kana agama sunat ento ana sapa agama biro-biro bapak wong akeh lala munasiat. Ora ngerti sapa akeh diang perkara walas kadina lan ora padha untuk dituju sapa ngerti. Jadi mereka dijak ning maring Allah, dijak anu Quran ora gelem, mau anut lelu. Paham ya, mana sampean nak dadi kiai ning desa itu. Nah ana wis gedhe, kowe kudu ainul yakin la ya guru wala ya kabeh ku pengen. Ya jual tradisi leluhur ning kono digawe tetap. Lah soal anak tak ketok mari konflik masyarakat yo kowe enak ngono ngindari konflik yo krana wis iku Gusti kula ora seneng konflik mbek masyarakat mergo jenengan nuntut konflik mbek masyarakat boten ta. Saya Fatimah rahmati menawi minta napa. Jadi bahwa saya ada berhadapan dengan masyarakat mergo perintah Allah penyabari masyarakat. Tapi ora krana kowe wedi iku bertuah. Nak kowe wedi krana iku bertuah berarti kowe yo melok sirik koyo masyarakat. Paham ya? Jadi ini masalah-masalah yang bisa sering. Mungkin gen kula daerah ulama itu sewonten. Kula dikonco zaman SD. Ini Asmuni bukan kelompok togel, padahal mantan kan. Terkenal itu nak diceblokno niku. Sing digo nglinteng rokok nang ngono. Soale digo nglinteng rokok. Paper nomor apa? Iku metu nomere. Lah dene wong sing ana cita-cita santri iki dua kok gak metu-metu, medhit diubek. Medhit umure dia ora ajar bodho niku. Tapi ana hikmah ya, akhire wong sing nyakral umur iku ya ilang. Asnawi medhit ora apa-apa diubek. Mereka ada mitos ngotot-ngotot repot, gede ditiralati, togel, nomor macam-macam. Jadi kita harus punya keberanian melawan. Kalau ini gimana? Kalau gede, ketok itu kayu. Mereka nak buat ngotot nak kiai ini, tapi gini kadang masyarakat tidak. Jadi kan rapo fokus dengannya atas. Repot. Pulau itu gitu, enggak. Pulau itu dua desa binaan, penghulu gunung. Tiga orang tidak percaya ngotot itu. Tapi pulau dasar selamat, pulau ngotot itu tenang gitu. Ini ngasih pulau. Waktu ngaji ini dia ramah ngaji dulu semua. Tapi ketika fatwa kalau terkaitannya itu tetap berubah. Nanti aku mikir dulu. Fatwa itu tetap mikir dulu. Orang ini tenang. Kau di dia mau orang tulan atau anak orang mau ketemu orang macam-macam. Ya nanya kan mau kapan-kapan atau ibu ulo. Tapi jangan orang apa-apa jadi repot kan. Jaga pulau itu perkara dungannya ada. Ya ora.
Tapi dia harus dilatih, masyarakat harus dilatih. Kalau terang tidak. Wes itu ya tahu cilik, ya tahu gede. Kalau biar pangen nate rubah, nate angin banter ya udah godong ceblok. Ya raja aduk tak ngono. Pangen tahu tempat, nate ke. Wah, berarti udah tahu hidupnya awal dhewe kena angin kok tempat. Jadi kayak sadar. Jadi artinya Mas Kiai itu juga harus mau proses. Terang loh, wes itu piye ceritanya ngeten-ngeten keramatnya ini. Kita kok pangen tahu tempat orang gini nanti. Ya wes atau tempat berarti raja. Raja itu melindungi awal itu orang. Tapi harus dilawan. Kemusyrikan begitu harus dilawan karena tidak boleh. Mulanya ketika ulama-ulama ciri utama kesesatan berdoa lebur. Jadi kadang sesat itu perkara anut haduna mawajatna alaihi nawa. Walau karena senajan tono sopo abau bapak-bapak yang ngake wilayah alam munawar ngerti sopo ngake keane perkara walang dan sinan orang untuk petunjuk sopo ngake dalam hati maring. Wali tiba mau disikam lebih ngari